apha kwincwadi yabasekorinte besibili. Ukhonvina ke undinike le ncwadi enesisihloko abomthetho versus nobuqaqawuli bukaThixo. Khonvina ke ingqondo yam iye yazula ke xa ndijonga elibandla lasekorinte. Bafika apha kwelibandla eneneni ingabantu abancanyathiselwe emthethweni, ngoba uKristu akaziwa ekorinte kwaye nomoya oyingcwele awaziwa apha kweli bandla lasekorinte. Niya kundingqinela ke mawisile into yoba uke wafika abanye bezibiza oba bangaba ka-Apolo, rhamente engcwele kaThixo, abanye bangaba kaKhefasi. Kodwa ndiva umbhali esithi apha kubo ingaba uKristu wenu wahlukahlukene rhamente engcwele kaThixo. And so xa sibe basabuya nalaa ngqondo ye-Old Testament yomthetho, ngoba umthetho ongenayo igrace, umthetho ongenayo inceba, ibingumthetho kaMoses. Umthetho ubusithi izinyo ngezinyo. And so umpostile uPawulos uzowuncokola nabo ngofefe lukaThixo olusingcwalisayo, ngoba olu fefe luyasitransforma rhamente engcwele kaThixo, lusitshintshe sibe zizidalwa ezitsha. Utsho umpostile apha xa sibe ndangqinelwa yile vesi ibike yathi ukuba ubani uKristu usisidalwa esitsha, ke bonani izinto zakhe zisuke zabatsha, ngoba ufefe lukaThixo nolu athi umquli wenza ngcwele amakholwa, ngoba wena uyingcwele rhamente engcwele kaThixo, ngoba kaloku siphethe ubuqaqawuli bukaThixo, ubuqaqawuli bukaThixo babukasile uthi nakawubolela nini rhamente engcwele kaThixo, kuthiwe akunitheki nobuthethe, sibona pha kuwe ngehambo yakho nezenzo zakho, ngoba kaloku olufefe nolu lusithubelezisa ologowela rhamente engcwele kaThixo, olufefe nolu lusithethelelayo singenabo abathetheli. And Nkosi yam uyasitshintsha ufefe lukaThixo, hayi luyasitshintsha, ngoba a living testimony enguPawulos uyayazi le nto athetha ngayo, ngoba yile wayedibene naye eDamasko rhamente engcwele kaThixo, ivuka laliya kakuthiwa makaye kuyo, uthi ndiyamoyika lo mntu, uthi uThixo usisitya sophatha iindaba ezilungileyo, ngoba iindaba ezilungileyo funeka sibe nomoya kaThixo xa siphethe iindaba ezilungileyo, kwaye funeka sitshintshe khonvina wam ukwenza kwethu nokuthetha kwethu. Ekugqibeleni undihlukumeza umpostile kule chapter ngaphambili apha
esithi thina silivumela imnandi kwabanye abantu silivumela ibi kodwa siwungenelwe siwuphethe ngomzimba umoya wenkosi siwuthwele ngesikhawu Ayibhazele bekithi uyingozi umthetho ongenanceba. Uyabona Sister Mbiza, kubekho amaxesha kuthiwa kuzawugwetywa. Nkosi yam, bekuwesi xa kugwetywa umntu ebengenzanga. Elo xesha nalo mntu umgwebayo akanayo inceba. Kodwa umntu kaThixo ayazi into yoba yena uthembele kuThixo ngoba akalale lithemba. Kabulala mbethe suthi uzusilwele thina sitaka zakho ezilulamileyo kube sazi into yoba ngabanye amathuba sigwetywa ngabantu abangenanceba. Ingozi lecawe engenayo inceba ngoba mhlawumbi uthi uziyibonelela ufumaniseke uba inceba funeke iye kubantu abathile siqaphele loo nto apha xesini ngoba ngamanye amathuba siyakholwa oba sikuThixo kodwa singenayo inceba. Nkosi yam, igrace athe